Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш аламҭалаз аҿар рбиблиотекаҿы аиԥылара мҩаԥысит. Тҟәарчал араион Гәмарқыҭ инхо Цыгәаа рҭаацәара ацхыраара ҳҭахуп ҳәа ҳредакциахь аҭел иасит, ҳарҭ ақәҿаҳҭит. Раԥхьаӡа акәны Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» ала аԥсышәала аудиошәҟәы ҭыҵит. Украина зҽаԥсазтәыз артист, аоператә шәаҳәаҩы Фатима Чергенӡиаԥҳа лрепертуар даҽа ԥсуа шәак ала ихалырҭәааит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп ҳҭыжьымҭа. «Асаркьал инымҵәаӡо абжьы» ахьӡын Аҳәынҭқарра ареспубликатә библиотекаҿы имҩаԥысыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан нанҳәа мза 15 рзы иазгәарҭо, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш аҳаҭыр азы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Слетайтесь, слетайтесь с Кавказа, орлы, сегодня добудем свободу Апсны. От рабства и смерти спасем мы ее, и в деле докажем мы братство свое. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Ахә ашьара уадаҩуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агараҿы ҳаԥсадгьыл ахьчараз хатә гәаԥхарала игылаз рхаҵара. Дара Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа рҟынтә иаауан. Ахәылԥазаҿы еизаз 30 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа ргәаладыршәон. Уԥсы зқәуҵаша аԥсадгьыл уман уҟазар, иарбан уи еиҳа ихадароу ҳәа ихәыцуан дара. Рнапқәа аҵыҩны иаанрыжьит ауасиаҭ абас анҵаны. Абра знапы аҵаҩу Ҭырқәтәылатәи иааны хатә гәаԥхарала еибашьуа, аибашьраҿы ҳҭахар, Аԥсны аибашьцәа рнышәынҭраҿы ԥсламан ҵасла анышә ҳарҭар ҳҭахуп. Ари ҳара ҳгәаҳәароуп, уи даҽакала аԥсахра ҳаздыруам, иагьа ҟаларгьы. Аԥсадгьыл ахь абзиабареи апатриотизми злаз, уи аԥеиԥш иахӡыӡаауаз ҳдиаспора ахаҭарнакцәа Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа анраҳа иаанымкылеит. Рқәыԥшра шықәсқәа ақәырӡуа иҭахон ҳдиаспора иреиӷьыз аҵеицәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан абарҭ: Баҳадыр Абыӷба, Ефқан Цыба, Фарида Рҩҭаа, Ведат Кәаӡба, Чычба Зиуар, Гасан Џьарқас, Зафер Аргәын, Ҳанифи Игожь, Баҭымтәи арԥарцәа Иури Аӡынба, Анзор Агрба. Урҭ рыԥсадгьыл аҿы имԥсӡо ахьӡ рчаԥеит, рхатәы баҟақәа дыргылеит, рыжәларгьы ргәалашәараҿы наӡаӡа иаанхеит. Урҭ ҳара ҳфырхацәа роуп. Агәаларшәаратә хәылԥазы далахәын аибашьра аветеран, Леон иорден занашьо Алԥер Бганба. 1992 шықәса рзы иара аԥшьбатәи акурс аҟны дыштәаз иҵара ааныжьны Аԥсныҟа аибашьра дааит. Аибашьра ианалага раԥхьаӡа, нас, аиашьа сҳәазар, хәыҷык угәы каҳаратәы иаан. Гәырџьыстани Аԥсны аҳәынҭқарреи иукапаныр, аибашьцәагьы абџьаргьы аџьаԥҳаралагьы аԥхьаӡара ҳанахәаԥшлакгьы даараӡа ҳаҵахуан. Гиа Карашвилигьы данааилакгьы аԥсуаа мацара имҳәаӡеит. Кавказаа зегьы мышқәак рыла ҳаарылгоитгьы иҳәон, аха ҳара ҳаморальгьы мкаҳаџьӡеит. Аҵыхәтәантә аиааира ишаҳго иаҳдыруан. Избан акәзар, Владислав Арӡынба иеиԥш аԥызак даҳаман. Избан акәзар, ақыҭақәа ҳаман, ақыҭақәа раан аԥсуа аҷкәынцәа ҳаман. Гәымсҭа иаразнак илыбааны абџьар ааныркылеит ҳаҷкәынцәа. Аҵыхәтәантә аиааира ишаҳго иаҳдыруан, избан акәзар, аиаша ҳара ҳакәын. Владислав Арӡынба ижәақәа рыла салгар сҭахуп. Шәнаибарц аԥсуаа рыҷкәынцәа, шьарда аамҭа Аԥсынра иҳәон. Сарион Ҭаркьыл иажәеинраала «Шәгыл зегьы» даԥхьеит Альԥер иҷкәын Ефрем. Ҳадгьыл ҳаԥхьеит, ҳажәлар ҳаԥхьеит, Аԥсны аҭесуа шәгыл зегьы, иахьа инхажьыз уаҵәы ихахәеит, аган шәалымхын аӡәгьы. Афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшуаз хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан Сулҭан Сасналиев, Гена Карданов, Шамил Басаев, Ахмед Ахметов, Хамзат Ханкаров, Муса Шанибов, Муҳамед Кьылба уҳәа убас аӡәырҩы. Над грозным городом раскаты, гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. В страну, где зверствуют бандиты, горит свободная земля. Приходят мстители-джигиты тропой Мансура, Шамиля. Ашәҟәы «Их души тают над горами», автор Лили Ҳагба, Ҟабарда, Ҟарачы-Черкесск, Адыгатәыла инхоз аибашьраҿы иҭахаз, хатә гәаԥхарала еибашьуаз рҭаацәа дырҭааит. Аибашьра цонаҵы ирацәаны астатиақәа агазеҭқәа рҟны, уахь Нхыҵ Кавказгьы, Ҟабарда, Маикоп, Нальчик иҭыҵит, хаз ашәҟәы даҽак ҭыҵит, ари аҩбатәи ашәҟәоуп. Ахԥатәи ашәҟәы азыҳәангьы аматериал рацәаны еизганы исымоуп, уа ара зтәы нымлақәаз уа иацлоит. Ҳрыдгылароуп, ҳрыцхраароуп ҳәа, рхы-рыԥсы еимеигӡакәа, рҭаацәа ирзымдыруа, ранацәа, рабацәа ирзымдыруа, рхәыҷқәа, рыҳәсақәа ирзымдыруа, абра иааны рхы ҭадырхит. Абжеиҳараҩык иԥсны ианнаргалак акәын иҟалаз анеилыркаауаз рҭаацәа. Шәа шәазхәыц, абарҭ рзыҳәан ҳара закә ҭакԥхықәроу иҳаду. Абарҭ ҳара ус Анцәа ус иӡбазар, дареи ҳареи шьҭрак ҳамазар, хылҵшьҭрала аӡә ҳакәзар, милаҭкны зны ҳаҟазар, ирыдҳәалоу зегьы ҳара ибзианы иаадыруазароуп. Аҿар, шәаԥхьаҟа абзиарақәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәала шәзеиӷьасшьоит, ҳаԥсадгьыл аҟны уаҳа ацәгьара ҟамлааит. Ахаан азыҳәан ишәхашәмыршҭын, ҳара ҳамацара ҳзаиааиӡомызт, убарҭ иҳадгылаз рыхьӡ изусҭцәоу ианакәызаалакгьы аӡә дшәазҵаауазаргьы, ԥхамшьарада ишәҳәаратәы абас шәазыҟазароуп. Аусмҩаԥгатә аҿы аибашьра атемала ажәеинраалақәа ирыԥхьеит алицеи-интернат аҵаҩцәа, урҭ рыбжьара иҟоуп Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь игьежьыз аҭаацәарақәа рхәыҷқәа. Ақырҭуа ӷацәа Аԥсны ианақәла, ҳаԥсадгьыл ашьаарҵәыра ианҭагыла, аԥсуаа рнырҵәара ианалага мчыла, ианҭахо ҳҵеицәа зқьҩыла, ҳашьцәа Нхыҵаа ҳзаҵәырымтәит, рымч еибыҭа ҳа иаҳзааит. Ачечен, ашәуа, ауаԥс, адыг, ачерқьес, аҟабарда, ашаԥсыӷ. Унасыԥ ашьапы кын, аизхазыӷьа аҭааҭаны, ҳашьоукгьы ҳгәаӷра кын, иаауазар ҳгәаҭаны. Имхуа мраӡа ҳашҭа иҭалт, ҳиаша ҳакны ԥҳәаҳәаны. Адунеи уаа рыкәа рымҳа иҭалт, амц ҽыҵгақәа раҳәаны. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра ахьӡала Наталиа Каиун ахәылԥаз ахыркәшамҭаз абиблиотека аибашьра иазку ашәҟәқәа ҳамҭас иалҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имшира еидиныҳәалеит Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс Реиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: шәыԥсҭазааратә мҩа иунарбоит шәыжәлар рымаҵ аура ишазку. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы шәусура азырхоуп аԥсуа-абаза реимадара арӷәӷәара. Ари акыр иаԥсоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа Муса Егзакь изеиӷьеишьеит агәабзиара, аихьӡарақәа игәы иҭаикуа аусқәа рҿы. Раԥхьаӡа акәны иҭыҵит Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» ала аԥсышәала аудиошәҟәы. 20 сааҭ иҭаҩу атекст даԥхьоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ҭемураз Чамагәа. Аудио ашәҟәы аҭыжьра залыршахеит ЮНИСЕФ-и Естониа аиҳабыреи рыцхыраарала. Имҩаԥысит ашәҟәы аӡыргара. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа аԥсуа бызшәа ӡырнагоит, иаҵаҽырбо абызшәа иалацәажәо аҟаҵаразы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит аҵарадырразы ЮНИСЕФ аспециалист Русҭам Аншба. Иқәҳаршәеит атехникатә гәыԥ, уи ашьҭахь ҳара даҳԥшааит еицырдыруа аԥсуа театр актиор Ҭемраз Чамагәа, иара абри ашәҟәы даԥхьеит, рызегьы даԥхьан, ҳара ари аус адаҳулеит, акыр аамҭа ҵеит ари аус адулара, фымз ҵит, аха иахьа иҳамоуп иара 24 сааҭ аудионҵамҭақәа. Иахьа идҳарбар ҳҭахуп иеизаз рызегьы абри иҟаҳҵаз аус. Уи азы иара иахьатәиала акәым, уаҵәы ҳара интернет ҳасабала иҭҳажьуеит, Яндекс Мьюзик аҟны, iTunes аҟны, Spotify аҟны ауаа хәыда-ԥсада иазыӡырҩыр ҟалоит. Тҟәарчал араион Гәмарқыҭ инхо Цыгәба Џьамфер иҭаацәа уажәааигәа ҳредакциахь аҭел иасит ацхыраара ҳҭахуп ҳәа. Ҳҭыхратә гәыԥ цеит, иарбан уадаҩра ирымоу Цыгәа рҭаацәара Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҭаацәа хәҩык ахшара рааӡоит, дара зыҩну ахыбра уахьахәаԥшуагьы иубоит аҭагылазаашьа шыцәгьоу, аҩны аремонт амаӡам, уи адагьы зегь раасҭа иуадаҩу ақәаурақәа раан ахыб аӡы ахькылсуа ауп. Зны ара ҳацәоит, зны анахь иҳацәоит, ихкылсуан, ихкылымсуа ҳцоит. Зны абибаркәақәа ҳаргылоит, зны ачонқәа ҳаргылоит, ана ҳцоит, арахь ҳцоит, анахь ҳцоит. Хыблагьы кылсуан. Иԥҽны иҟоуп, полностью ани иамнахит, ани иамнахит, иԥҽны иҟоуп. Ижәытәуп ашифер. Уахьықәаарыхша адгьыл ҵакы рыҟоуп, аҭаацәа уҭра хәыҷыки абаҳчеи рымоуп, араса рзеиҭаҳауп, аха аҭаацәа ирҳәоит уи ала рхы шрызныҟәымго, ҳамч зықәхо ҟаҳҵоит ҳәа азгәарҭоит дара. Арахә шәзанума, акәты, анхамҩа аганахьала шәзеиԥшроу, шәнапы злаку? Ажәқәагьы ҳамаӡам, ажәқәагьы иаасҳәар сҭахын, уигьы возможность сымаӡам, аригьы ҳгәыла итәоуп, акәтқәак ҳамоуп, ԥшьба-хәба уаҳагьы ҳамаӡам, изласҳәо акапеи сымаӡам, 100-к ҳамоуп, и всё. Ҩ-цаҩцарак, помидорк, шинк хәыҷык абрахь ауаа реиԥш ҟасҵар сҭахуп, возможность сымаӡам, акгьы сымаӡам, ауҭра ихаҳҵогьы аҭыԥ ҳамаӡам, адгьыл ҽеиӡам. Ачқәыри имнеиӡаӡакәа, уигьы адгьыл ҽеиӡам. Адгьыл зҽеими, иахьи? Аӡы ыҵоуп, рҳәеит. Аболото, ақәа анлеиуа, аболото ԥшаауп. Хәыҷык шьҭыхтәуп, рҳәеит, адгьыл. Иара аӡы ахаҭа шәымоума, арахь агәылацәа рҟынтә иаажәго? Ана агәылацәа рҟынтә, абар, насос, ашланг абрахьынтә иаажәго. Аҭаацәа ражәақәа рыла, аагарҭа рымаӡам, Џьамфер иԥшәмеи иареи аус руӡом. Уаанӡа ус зуан амилициа, инсульт сынцәажәогьы исымнахуеит, иауаӡом, сҳәо исылшаӡом аусура. Возможность абри снапы исымнахуеит. Апенсиа соуеит 3000 уаҳа акымзарак. Раԥхьатәи еиқәагьы ахәыҷқәагьы уахьгьы ирысҭоит, арагьы хәыҷык исырҷҷоит, исызҳәаӡом исоуа. Ахәыҷқәа? 2000 роуп. Аӡәу? Ҩыџьа. Егьырҭ ҳзамҵаӡеит. Ахәыҷқәа ашкол иҭоума? Ааи, ари аӡәы третий, аӡәы четвертый, егьи шестой класс дцеит. Егьи седьмой. Ари макьана асадик ахь дышьҭоуп сентиабр. Рыҷкәын еиҳабы 16 шықәса ихыҵуеит, мышкы 1000 мааҭ ирҳауеит, аусура ҳәа Очамчыраҟа дцоит, излаилшо ала иҭаацәа дрыцхраауеит. Ари аҩны ацхраара, мамзаргьы аҿыц аргылара аҭаацәа рымч ақәхаӡом. Блокқәагьы, акосырҭарагьы, шиферкгьы, балкагьы убриоуп исҭаху. Иҿыцны иҳаргылар сҭахуп. Ари полностью имысхуеит, егьыԥсаӡом, ижәбоит, ахәыҷқәа акрықәҳарасуеит. Зны санхәа лхәы ԥҽахьеит, зны ахәыҷы лынтәы ԥҵәахьеит, зны абольницахь изгахьеит. Иҟасҵо сыздыруам, сахьцо сзымдыруа сықәуп. Шаҟа шықәса ҵуеи ара шәынхоижьҭеи? Ԥшьба. Санхәа лоуп саазгаз, Гала ҳанхон, маҷк зны. Ақыҭа ахада ракәзар, ари аҭаацәа ибзианы ирдыруеит, изларылшо ала ацхыраара рырҭоит, аха еиҳаны ирыцхраартә алшара рымаӡам. Они давно в таком положении, но у нас нету возможности. У нас финансов нету. И мы ничего не могли, да, я прямо скажу правду, мы ничего не могли помочь. Какой-то там старый шифера дали, от какой-то здание там сняли. Ну, это что поможет? Это ничего, это капля в море. Ну, помочь надо им. Цыгәаа рҭаацәара уажәааигәа ҳредакциахь аҭел иасит ирымоу апроблема ҳарҳәарц. Ҳтәыла араионқәа рҿы акырынтә иҭаҳххьеит ас еиԥш иҟоу анҵамҭақәа. Аҭыхрақәа рышьҭахь аӡәырҩы ирыцхраахьеит. Иҟоу аиаша еилкааны ажәлар рҟынӡа анагара ҳара зегь раԥхьа иҳаргылоит. Аԥсуа телехәаԥшра аганахьала иалшо ҟанаҵеит. Ҳгәы иаанагоит ари аҭаацәа рыпроблема збаз, ақәҿызҭуа ҟалап ҳәа. Аҳәынҭқарра, агәыҳалалратә фондқәа, ауааԥсыра ирыбзоураны ацхыраара заухьоу иаӡәым, иҩыџьам. Даара ҳгәыӷуеит Гәмарқыҭ инхо аҭаацәара даҽазныкгьы аҭел иаҳзасып ҳәа, иҳарҳәо ажәабжьгьы ҳаргәырӷьап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵаҟа узлацо амҩа ҭыԥк аҿы иҿыбгеит. Амҩа зынӡа иадыркыртә аҭагылазаашьа ыҟаӡам, иахьазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Риҵатәи амилаҭ реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иажәақәа рыла, иаарласны амҩа ҟаҵаны иалгоит. Уи ишыжәбо еиԥш, аԥхын абра амҩаҿы бгеит. Абыржәы аусурақәа рнапы дыркит Автодор организациа. Абри ахә рызегьы ҳарџь ахә ҳшәоит Ельцинтәи апарк. Ари подпорная стена зыхьӡу 25 метра, ҳахьақәа акатран ақәҵара иагоит 7 900 000 мааҭ аԥара. Аха ишыжәбо еиԥш, амашьынақәа рацәоуп, аусура даара ихьанҭоуп, иахьа рнапы дыркит, иалагеит, иаарласны ари амҩа ашьапы иқәҳаргылоит иҭыԥ иқәҵа. Украина зҽаԥсазтәыз артист, аоператә шәаҳәаҩы Фатима Чергенӡиаԥҳа дахьықәгылозаалакгьы лрепертуар аԥсуа шәак алазароуп. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы апублика аԥсуа ашәа изыԥшуп, иахьа даҽа шәак рыцлеит, лан илызку ашәа. Избан уажәраанӡа имицыз ашәа иахьа изаамҭахаз аԥҵара? Ҳара ҳаҽлымаҳдеит Украина инхо Фатима Чергенӡиаԥҳа. Шәахәаԥш анҵамҭа. Украина зҽаԥсазтәыз артист, аоператә шәаҳәаҩы Фатима Чергенӡиаԥҳа Украина дынхоит. Ҳанҵамҭа лзаҳкрац ҳҭаххеит иаԥылҵаз ашәа ҿыц анҳаҳа ашьҭахь, лан илзылкыз угәаҵанӡа инеиуа. Ҳаҽлымаҳдеит скайпла, лырҿиаратә ԥсҭазаареи ашәа ҭоурыхи рахь ҳаиасаанӡа, дахьыҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы азҵаара ҳамҭир ауамызт. Работаю в Хмельницкой областной филармонии и очень довольна своим коллективом, своей работой, потому что у нас всегда в работе материалы европейских композиторов, также и украинских, и абхазские произведения я включаю в свою работу. Пою и с оркестром, и есть выездные концерты. Вот. Сейчас эти концерты проходят также с успехом, и органные фестивали, и всё происходит. Где я живу немного спокойнее, там, в отличие от каких-то регионов, в которых неспокойно. Будьте за меня спокойны, пока Бог может сказать, что с нами может произойти. Иахылаԥшхәулак сумҭан, сыжәлар зеихаԥсахрада, сыҟазарц иахьысҳәало, сабацәа рашәа уарада. Фатима Чергенӡиаԥҳа лырҿиаратә ԥсҭазаара беиоуп, аконцертқәа лыманы дықәгылахьеит Украина, Италиа, Австриа, Польша уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Иарбан сценазаалакгьы дахьықәгылоу лрепертуар аԥсуа шәак алазароуп. Апубликагьы асы ршьцылахьеит, иазыԥшуп аԥсуа шәа, лҳәоит аоператә шәаҳәаҩы. Достаточно часто меня приглашают, чтобы я читала поэзию Абхазии и, естественно, моя родная абхазская песня. Обязательно два раза в год меня приглашают по таким литературным встречи и на Всемирный день поэзии, где я всегда читаю абхазскую поэзию и Дмитрия Гулия. Очень много лет назад, когда должна была присвоиться областная премия имени Тараса Григорьевича Шевченко, то премию дали мне, потому что я пела заповит, то есть это на Дмитрия Гулия на абхазском языке. Это было кульминацией всего конкурса. Они с большой радостью воспринимают мой язык и очень благосклонны ко всему тому, что я делаю. Фатима Чергенӡиаԥҳа иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны сынтәа макьана Аԥсныҟа дзымаац. Лан Ҭамара Леуарса-иԥҳа Бжьаниа дынхоит Баслахә ақыҭан. Ани аԥҳаи реимадара ӷәӷәоуп, еснагь еицәажәоит ҭелла. Лан ашәа лзылкырц лҭахижьҭеи акрааҵуеит, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иауамызт. Ажәақәа иҩит ақыҭараҿы илгәылоу апоет қәыԥш Аинар Ҷаҭанаа. Сан леиԥш илашоу дсымбац, ҵхылашәуп даныҟам. Сан илеиԥшу уаҩ дҩӡац, лара илеиӷьу дыҟам. Изызаплал лнапқәа, Я очень скучаю по родным местам, по своей мамочке, которая с самого детства вложила в меня, в нас, своих детей, всю свою любовь. И традиции моего народа, и всю любовь, всё, что есть хорошее в Абхазии, всё она в нас вкладывала. И я чувствую, что я просто должна, обязана всегда говорить громкими словами о своих родителях, о моей родной Абхазии. И песня была задумана немного раньше, ещё 1,5 года назад. Презентовалась эта песня, первая, кто послушал, это две мои подруги. Димона Амичба, которая проживает в городе Днепре в Украине, и Хибла Амичба, которая живёт в Берлине. Это две мои соотечественницы, которые постоянно в творческом полёте со мной. А про маму хочу сказать, что я очень скучаю. И пусть мама слышит и знает, что я всегда знаю, что она есть, и помню о ней. Фатима Чергензиаԥҳа диит Тҟәарчал, Аҟармара ақыҭан. Далгеит Алексеи Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә амузыкатә ҵараиурҭа. Анаҩсан Пиотр Чаиковски ихьӡ зху Киевтәи амилаҭтә академиа. 1996 шықәсазы аопереи абалети Киевтәи аҳәынҭқарратә музыкатә театр аҟны дсолистны дҟалеит. Ахҭысқәа ҟалаанӡа Аԥсныҟа лассы-лассы даалон. Изныкымкәа Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал аконцертқәа лыманы дықәгылахьеит. Амастер-класс рылҭахьеит 1990 шықәсазы дзылгаз Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа. Ашәаҳәаҩ санлыҿцәажәоз еилыскааит, егьа бзиа дыҟазаргьы амч лызҭо лдацқәа шракәу, гәыла-дала лыԥсадгьыл дшадҳәалоу, лхәыҷра зыдҳәалаз аҭыԥқәа шыгәхьаалго, лаб игәараҭа, лыдгьыл Тҟәарчал. Фатима Чергензиаԥҳа иаҳзаалыртит даҽа маӡакгьы, лаб изку ашәагьы иаарласны имазеихоит. Ҳара илзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа, аха зегь раасҭа ихадоу иахьа иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы анкьа еиԥш лани лареи еибабарц. Дениза Гергиаԥҳа, ҷыдала «Сабшала»-азы. Шаҟантәгьы дмицәаҩқәа еилиршаз, илыхьчарц са сыцәа, лгәыбылра цқьа ахашаз, адунеи ахьирцәа, исзыҩзоуп ла лнапқәа, сыԥсҭазаара макьана. Абас иҟан «Сабшала» иахьа. Сара Дениза Гергиаԥҳа абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Даҽаџьара иеишәымган. Абзиараз.